Dans les ciels de Toussaint, la pluie est humble et lente. Maladive beauté de ces ciels où des fils ont capturé notre âme en leur réseau subtil, et chevaux qu'on croit frêles et qui nous violentent. Quel remède à l'ennui des longs jours pluvieux, et comment t'éclaircir lorsqu'on y est en proie, le mystère de leur tristesse qui larmoie. Sans les pleurs du ciel, pleurer avec quels yeux? Sans les pleurs du ciel, en deuil de quelle peine? Car la pluie a vraiment une tristesse humaine. Pluie éparse, elle nous atteint. C'est comme afin de nous lier à sa peine contagieuse. Elle s'étend dans l'atmosphère spongieuse et gris. Elle renaît d'elle-même sans fin. Pluie étrange, est-ce un filet où l'âme se mouille et se débat? Est-ce de la poussière d'eau où l'effilochement fil à fil d'un rideau? Est-ce le chanvre impalpable d'une quenouille? Ou bien le ciel a-t-il lui-même des douleurs et pleut-il simplement les jours que le ciel pleure? Alors tout s'élucide, attraction des pleurs. La pluie apporte en nous les tristesses de l'heure, insinuante, jusqu'en nous elle descend. Elle cherche nos pleurs et va les accroissant, aux pluies alimentant le réservoir des larmes. Inexorable pluie, apporteuse d'alarme. Nous n'en souffrons si fort que pour prévoir un peu. Après la pluie, les heures sombres enfuies, même lorsque le ciel sera de nouveau bleu, il nous faudra plus tard pleurer toutes ces pluies.